Кӑткӑс япаласем пирки ҫӑмӑл чӗлхепе. Шупашкарта уйӑх тӑршшӗпе наука фильмӗсен фестивалӗ иртет. Документлӑ картинӑсене наци библиотекинче тӳлевсӗрех кӑтартаҫҫӗ. Тавралӑха вараласа сиен кӳни мӗн патне илсе ҫитерет? Чӗрӗ чунсемпе ӳсен-тӑрансем пӗтсе пыраҫҫӗ. Халӑха экологие хисеплеме вӗрентес тӗллевпе художниксем ҫут ҫанталӑкри лару-тӑрӑва кӑтартакан материалсене пӗр ҫӗре пухнӑ. «Гонка на вымирание» фильм наука фильмӗсен программине кӗнӗ. Паллах, савӑнтарать. Кашни шкултанах килме тӑрӑшаҫҫӗ ҫак фестивале, ҫӗнӗ киносене курассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. И вӗсем пурте интересленсе пӑхаҫҫӗ ҫак киносене. Эпир ҫак фестивальпе наука мӗнле аталаннине, мӗнле шухӑшсем хальхи вӑхӑтра кӑтӑклантараҫҫӗ, вӗсем студентсем ҫавсене пӑхса пурнӑҫпа пӗрле пыччӑр тесе шутлатпӑр. Фестиваль Раҫҫейри 50 хулара иккӗмӗш ҫул иртет. Хальхинче Шупашкарта юлашки икӗ ҫулта наука шайӗнче тухнӑ картинӑсене кӑтартаҫҫӗ. Йӗркелӳҫӗсен тӗллевӗ – тӗрлӗ экспериментсем пирки каласа парса ӑсчахсен ӗҫне уҫӑмлатасси, ҫынсене пурнӑҫри пулӑмӗсене ӑнлантарса парасси. Наука вӑл кирлӗ япала. Пурнӑҫра ялан кирлӗ вӑл. Унсӑр вӗренме те йывӑр. Ӗҫлеме кайсан тем более кирлӗ вӑл. Эп наука ҫинчен питӗ нумай пӑхма юрататӑп. Унта мӗнле-мӗн машинсем шутласа кӑлараҫ. Ну, ҫак кино пӑхнӑ хыҫҫӑн тата пӑха пуҫлап наукӑсем ҫинчен. Ҫитес сеансра Франци режиссерӗн «Лимб» ятлӑ фильмӗ пулӗ. Вӑл информаци технологийӗсем ҫынна хупӑрласа илни пирки каласа парать. Программӑра пурӗ 5 документлӑ фильм. Кино хӑҫан тата миҫере тухнине Наци библиотекин сайтӗнче пӗлме пулать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Сергей Адушкин.